Wal azharu, bermula pendapat azhar, itu wajéb moh bagi tiep-tiep siuroe ateueh si man aftara. Bukan mana lagi, bukan ya. Ateueh si man nyang jibuka ianya man pada Ramadan karena duha tadi. Dengan iman surah, dengan bahwa hana kuasa ianya man akan puasa. Jinoe sidroe ureuëng ka tuha hana sanggob lé beupuasa. Karena puasa na kait puasa. Jinoe lé geuhnyan puasa salah saboh nyang wajéb dilakukan lé ureuëng nyang sanggob untuk puasa. Meunyoe hana sanggob puasa, dibuka puasa, puasa Ramadan. Karena tuha hai puasa lé, nyan tanda bak pendapat azhar wajéb saboh mot. Siuroe saboh mot, siuroe saboh mot. Siuroe saboh mot, mulod nyan hai masih beutôi kan, masih beutôi saboh mot. Tapi buka karena han sanggob beupuasa. Nyoe geuboh teumpat lamatan karena tuha. Nah, nyang lagée itu kasih belum. Nah, nyoe secara makan, nyoe hana bicara, oh tuha, salah saboh hana sanggob. Tapi nyoe saboh tuha. Sabab na jinoe kita hana sanggob karena sakét lai rupiah. Nyoe tuha saboh ju. Man nyoe makai miseue makai jamet. Keu tuha, pih mana nyang bahwa hana sanggob beupuasa. Kok hana sanggob beupuasa, berarti ka saboh mana tuha nyoe, ka mana nyang leubeh luwah. Hana sanggob beupuasa karena tuha, ada karena sakét nyang mungkin puléh. Nyoe saboh karena na duboh di Teungku Syarah keunoe masjid lain. Ya, saboh tuha. Oh, selain tuha hana sanggob beupuasa ni. Nyan kadang berpendapat azhar, nyan di ureuëng nyan siuroe saboh mot likulli yaumin. Mutun likulli yaumin, saboh mot bagi tiep-tiep siuroe. Wa kadza, demikian lagi si man nyang hana sanggob ianya man akan berpuasa karena sakét yang tidak diharapkan akan leupah sakét puléh. Memang di dalam tuha. Tapi na suatu penyakit bagi, menurut kheun nyang bak ureuëng ahli lagée penyakit han puléh penyakit nyoe baroe. Penyakit setia tapi mati han puléh. Nyoe menurut kheun nyang bak ureuëng nyang ahli. Nyan pun di ureuëng nyan kada, peue kada? Bak puasa Ramadan dibuka lé nyan, karena nyan sakét nyang hana mengharapkan puléh, nyan nyang bahwa pun likulli yaumin. Saboh mot, tiep-tiep siuroe saboh mot, tiep-tiep siuroe saboh mot. Ya. Ya, maka keterangan. Keterangan ini qala berkata oleh Allah Taala, "Wa 'alal ladzi," dan atas alladzi yang puasa mereka itu, dia kata, dia kata, puasa mereka itu akan puasa, nyan muddu ta'ami, saboh mud makanan untuk fakir miskin. Peue maksud? Nyan meunyoe ék han mantong lé huköm. Tapi ka cocok pendapat tadi. Nyan ka meunan, ka meunan, ya, Pak. Tapi dalil pun dalil tadi. Kan sabar. Sabar. Kan sabar, al-muradu, al-muradu, ya kan? Ya. Ah, ini lagi dia kan? Nyang lagée nyan lé. Meunyoe lagée nyan, muphom lagée nyan lé. Meunyoe nyan ureuëng nyang sanggup berpuasa, jeuet peuteubiet fidyah, keu nyang muphom lé. Lagée nyan lé. Sabab keunoe, sabab mati na jeuet pun muphom dah. Meunyoe lagée nyan, ureuëng nyang sanggup berpuasa, jeuet puasa, jeuet boh fidyah. Dan dia muphom meunan. Maka, ya, ya, ya. Baru al-muradu. Ya, baru al-muradu. Pada kira kamu putih lagi, hati al-muradu. Al-muradu meukeusut daripada la yutiquhu, la yutiquhu. Ureuëng hana sanggup berpuasa, nyan baru nyang bahwa fidyah. Meunyoe meunan, nyang maksud daripada bunoe fidyah, bak ureueng hana sanggob beupuasa, walaupun seucara lahé jih. Nyoe lagèe jih, maka payah teukeudi nyang wah la geukheun daripada alal ladzi la yutiqunahu. Supaya meunyoe meudeh bunoe dua pengertian, sanggob berpuasa jeuet keu fidyah, jeuet puasa jeuet keu fidyah, nyan lahé. Jinoe maksud daripada nyan, boh fidyah ditentukan nyang bahwa bagi ureueng-ureueng nyang hana sanggob berpuasa, baru surah boh fidyah. Keunan geupeuduek. Napa kan geupeuduek keunan? Nyan ka takalon dan jauh lé. Itu baru na tadi. Nyoe meunan keunan itu. Wasani, bermula pendapat Sani berkata ianya Sani. Hana takdir, hana takdir. Oh, hana takdir, lagèe bunoe surah. Bagi ureueng sanggob berpuasa, boleh puasa, boleh boh fidyah. Bahkan karena takhir mereka itu pada permulaan Islam antara puasa dan boh fidyah. Hana takdir. Jadi, meunyoe tadang bak Sani, lagèe droe nyang dihukum di negeri. Dan tadi, meunyoe meunan, bak phon Islam watèe geupeutreun jih, sidroe ureueng nyang sanggob berpuasa, jeuet bagi ureueng nyan iboh fidyah. Meunan keuneuk hana teukeudi. Meunyoe hana teukeudi, meudeh peucuma. Meunyoe hana teukeudi, lagèe nyoe, kheun Sani hana teukeudi itu. Oh, hana teukeudi, itu surah jih, ureueng nyang sanggob berpuasa, jeuet bagi ureueng nyang jeuet piléh antara puasa ngon boh fidyah. Meunan hana teukeudi. Man pakon di pendapat jatuh beuteukeudi. Ya. Cuma kemudian dinasehkan dengan takyin puasa, dengan kheun Allah Taala bermula siman nyang dikalon ia nyaman daripada kamu akan ulôn, falyasumhu, maka hendak bahwa puasa ia, maka hendak puasa ia nyang siman akan ia puasa. Lé ureueng-ureueng nyang kalon buleuen musti puasa. Meunyoe ureueng nyang kalon buleuen musti puasa. Man, muka lagèe nyan sama dengan payah teukeudi. Ureueng nyang kalon buleuen musti puasa, ureueng nyang sanggob puasa. Ureueng nyang kalon buleuen jeuet hana puasa, bagi ureueng nyang hana sanggob puasa. Maka teumpat nyang waktu di laén. Nyoe ayat bunoe hana luwah lé. Ureueng nyang sanggob berpuasa, meunyoe kalon buleuen puasa. Ureueng geukalon buleuen hana sanggob berpuasa, baru fidyah. Nyang keujeuet di pendapat nyan. Fidyahnya asalan. Ha? Nyan fidyah. Jinoe juga nyan. Nyan nyoe juga. Ureueng kalon buleuen hana sanggob puasa, fidyah, hana sanggob puasa lé. Ureueng nyang kalon buleuen sanggob berpuasa, puasa, hana fidyah. Sama dengan nyang sanggob puasa, puasa, nyang hana sanggob puasa, fidyah. Nyang keujeuet pendapat jatuh, nyang dua, meunyoe han tabuka, ha, nyang keujeuet pendapat al-muradu bukan, supaya bèk berlawanan dengan faman syahida. Ya, ya, ya. Kiban nyang muslim. Kenapa? Kenapa? Kiban. Ayat lagi, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Nyan meusabab kheun ayat, "Faman syahida minkum syahra falyasumhu," sama dengan ayat, "'Alal ladzina yutiqunahu fidyatun," nyan ka meusoe. Jadi, meusabab ka meusoe nyan, contoh jalan lé Teungku Asa, mantong geufungsikan ayat yutiqunahu, sehingga dipeunila. Meunyoe na hadis laén, karena nyang boh makna ayat nyang leubeh tahu kursi adalah Nabi. Wah, kami. Jadi, oh geunaséh telah mandum hana muslim mandum. Oh geunaséh hana muslim mandum ini. Nah, bahkan bang asèe lafai tinggai makna. Cuma makna geunaséh nyang bahwa han jeuet lé ureueng nyang sanggob berpuasa, boh fidyah han jeuet lé meunyoe bak siman nyan ka syahidan. Nyoe meunan segi nyang bahwa nyang geunaséh, ureueng-ureueng nyang kalon buleuen sanggob berpuasa han jeuet lé fidyah. Han jeuet lé fidyah. Bukan pun, oh geunaséh mandum, karena ipajoh nyang geunaséh nyang buat sebahagian daripada ipajoh ayat nyan. Geunaséh rot segi han jeuet lé takhir lagi ureueng nyang paman syahidan. Ucit ka musti. Kalon buleuen sanggob berpuasa, puasa. Kalon buleuen hana sanggob berpuasa, hana puasa. Oh hana puasa, khusus dengan fidyah. Ya, maka sebenarnya saboh surah, laén dua boh surah, faman syahida minkum syahra falyasumhu, kalau memang lagi harus dibuka dua boh surah. Surah yang pertama, apabila ureueng kalon buleuen, sanggob puasa, puasa. Ureueng kalon buleuen, nyang sanggob puasa, bèk puasa. Nyan bak bèk puasa, na nah laén. Bunoe nyang muphom lé, meunyoe hana taboh, hana teubidah, muphom dua. Muphom dua, nyang bahwa muphom dua. Muphom dua ateueh nyoe. Mana teubidah? Bida-bida berarti ibu, Pak. Atau Coba kami lewat dulu. Bak dah. Ya, bak dah, ya, hana juga, ya. Hana juga, hana. Ya, juga, teubidah. Apa kita teubidah, ya, antara. Boleh, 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 buka. Jinoe bak pendapat tadi berkata, ya, hana takira. Bahkan karena takhir mereka itu pada permulaan Islam antara dia. Ya, dia kan. Oleh nyang bahwa jeuet dua permulaan Islam, ngon kheun ayat nyang bahwa faman syahida minkum, meunyoe meunan hana lé takhir. Khusus bagi ureueng nyang puasa, bagi ureueng nyang sanggob berpuasa, kalon buleuen puasa, nyang sanggob. Ureueng kalon buleuen hana sanggob berpuasa, nyan nyang bahwa boh fidyah. Nyoe hukuman ngon tadi, kan? Ngon tadi. Hana teukeula, ya, kan? Walaupun ayat nyoe baru menentukan dia. Hana takhir lé sesuai dengan apa. Ya, Pak Tani kah? Hah? Pak Tani. Nyang keucit pendapat apa? Di Azhar ya kan, di Azhar. Kenyang, kenyang. Meunyoe takeujeulah pun kon di atas Azhar, hana kuat takhir. Meunyoe ayat jih nyang bahwa boh fidyah, ureueng nyang hana sanggob boh fidyah, walaupun na kalon buleuen. Sama dengan oleh na faman syahida minkum, beudak bak tani pun nyang buat nyan ka menentukan nyang bahwa ureueng kalon buleuen puasa. Meunyoe pendapat Azhar, dengan menentukan surah ureueng nyang hana sanggob puasa, boh fidyah. Nyan di Azhar. Di sani, di geuhnyan hana lah sama dengan Ateueh ureuëng nyang sanggob beupuasa, jeuet keu puasa, jeuet neuboh fidyah. Takhyir nyan pada peurmulaan Islam. Óh lheueh nyan memang watée treun ayat, "Fasyahida, faman syahida minkum," menentukan nyang bahwa geupuasa bagi ureuëng nyang ka lheueh beudôh. Bak soe duek teuma, "Faman syahida minkum," meusaksikan puasa, teuntée hana teuleupah cit daripada ureuëng nyang sanggob beupuasa.